Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakiphan munata radio isch'ukirinaka, jilanaka, kullakanaka, jumanakan jilatam hermano Lino, arumt'anipxsmawa Señor Jesucriston sutiparu. Kusisitatan aka alwatanxa, kunjamatix siempre sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamarakiwa repet'ataski domingo alwa willjta qhantatinaka. Khitinakatix suyapxta aka programa radial, jumanakaruwa wali kusisin chuymampi arumt'anipxsmaxa. Kunjamatix pasiri sábado willjta qhantatinxa ni awist'anipxsma. Jichhürux mä fiestawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, kunalaykutix kimsa maranakawa aka radiox ya está ayrinqhi, ¿no? YouTube uksa tuqi, Face uksa tuqi, taqi Diosan yanapt'apampi, Diosan arunakapax yatiyataski, castellan laxra tuqi, aymar laxra tuqi, jay ukhama. Ukax kusisiñawa, más que todo, aka Radio Tercer Éxodo, khitinakatix irnaqt'apxi, jupanakataki, Diosan arunakap luqtaña, aka instrumento tuqi. Ukhamaxa, kimsa maranakawa jichhürumpix niya, aka radiox ayrinki. Ukatwa kusistan, ukatwa invit'aniraktan aka jilanak kullakanakaru, khitinakatixa ni akankapxi, jupanakampi jichhu alwatanxa, Diosar yupayst'awañäni, yuspagart'awañäni. Ukhamarakiw aka programa Markaxa Mistunxam, kimsa mara niya ukkharakiw Diosan yanapt'apampix, aymar laxrata Diosan arunakapa yatiyasktanxa. Ukhamax aka horasana arumt'araktanwa, Wankani, Wankani, Perú. Radio Red Wankani, khitinakatix ist'apxta, Perú lugarana. Taqpacha Vilquichico, Mu, uka lugaranakana, Solitario, ukhanakana, ukhamaraki juk'ampi comunidades, qawqhakamxaya Radio Red Wankani ukax purchi, jumanakaru arumt'anipxsmax. Aka alwatana, Diosax bendispan, jumanakax nanak chika, k'uchisipxarakimaya. Kunalaykutix jichhüruxa nanakax amt'asiptwa kimsa mara aka Radio Tercer Éxodo ukana phuqt'atap mä aniversariompi. Ukhamipanwa aka programax algo diferente aka alwatanxa. Janiw predickañäniti Diosan arunakapa, jan ukax más bien Diosaru yuspagarañäni q'uchunakampi. Aka jilanak kullakanakaw invit'antanxa Tabernáculo del Señor Jesucristo uksa tuqita, ¿no? Ukanwa jiwasanakax Diosarux arkaskaraktanxa, walja maranaka, ukhamax aka alwatanxa, taqpacha jila kullaka, khitinakatix niya jumanakax ist'apxta, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukankiri, jila kullaka, wayna tawaqu, jumanakarus arumt'anipxsmawa, ukhamaraki oficios de la iglesia, ¿no? Diáconos, síndicos, jumanakarusa arumt'anipxsmawa. Músicos, khitinakatix siempre q'uchunakampis sapa domingonaka, jumanakax yasta Diosarux entregt'apxta chuymanakapa, ch'amanakapa, Diosataki, Diosax bendispan jumanakar. Ukhamasti, qallantañäni ukhamax aka alwatanxa, nayraqatpachxa, Diosaruwa yuspagart'awayañäni, jupax yanapt'awayistpan, aka programana juk'ampi nayraqataru sarañataki, ukhamarak aka radiorus irnaqt'irinakaru, Diosax bendist'awaypana. Khititixa Carlos Mollericona, jupaw p'iqt'awayixa como gerente aka radionxa. Ukhamax arumt'awaytanwa, jilata Carlos, Diosax jumar bendispan. Ukhamaraki Beatriz, esposapa, jupax también ukhamaraki irnaqt'i aka radionxa. Jupanakaru arumt'awaytanxa, ukhamaraki Joana, kullaka Joana, yasta jupaxa niyarakiwa, yasta machaqa, machaqa, y periodista yasta tukuwayxan akat mä marampi juk'ampi yasta. Kusisiñaw ukax nanakatakixa. Ukhamaraki José Luis, juparus arumt'araktanwa. Ukhamaraki arumt'araktan José Alberto, jupanakaw irnaqt'apxi aka radionxa. Ukxarusti Juvenal, juparus arumt'awaraktanwa. David Mollericona, arumt'araktan jupanakaru. Ukxarusti siempre domingonakaxa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, uksa tuqi mistañapataki, Diosan arunakapaxa, siemprepuniwa yanapt'istuxa, Alan Mollericona, Álvaro, Jonathan Gómez, jupanakarusa arumt'awaraktanwa aka alwatanxa. Dios bendispan ukhamaxa, Dios awkiru ukhamaxa mayt'asiwayañäni. A ver, jumanakampi jilanak kullakanak, khitinakatix purt'anipxtaxa, Diosat mayt'asiwapxañäni, yuspagart'awayañäni, Diosaxa bendispan taqi aka radio irnaqt'irinakaru, ukhamarak taqi maquinanakarus bendist'arakpan, ukhamaraki radio isch'ukirinaka, jumanakampi junto, alaxpach Dios awkiru yuspagart'awayañäni. Señor Jesucristo, jumaru Señor yuspagarapxsma aka alwatanxa, graciam tuqi mä kutimp jumax permitipxista, aka sábado willta qhantatina, aka jilanakampi, kullakanakampi, purt'aniwayapxtxa jumar yuspagart'iri. Señor, jumawa wakist'awayta aka instrumento, niyaw akaxa ratuki pasaqxaraki kimsa maranaka, kimsa maranaka, ukaw jichhürux Señor amt'asipxta, ukatwa jumar yuspagart'apxsma, kunalaykutix jumax permitipxista aka radio tuqi, juman arunakama arsuña. Castellanotsa, aymaratsa, ukhamarak q'uchunaka, ukhamata yanapt'añataki juman markamaru, porque markamaxa aka uraqpachankiwa, Señor Jesucristo. Gracias, Señor, aka alwatan ukhamaxa yuspagaratamaya, mä marampis jumax irpsusipkista, ukhamarak aka radion irnaqt'irinakarus taqinir bendist'am, ukhamarak aka maquinanaksa, Señor, jumax bendist'arakim, ukat, Señor, aka alwatanx nanakatakixa, mä fiestarakiwa jichhüruxa, mä aniversariompi, aka Radio Tercer Éxodo ukax phuqt'aski, kimsa marita yasta, niyaw kimsa marita nix. Ukhamarakiw aka programasa, markaxa mistunxa, jumax Señor permitista, casi niya kimsa maranakkamaraki, juman arunakamax arsutaskañapataki, aymar laxrata, taqi aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Ukhamaxa, yuspagaratamay qullanawki, aka alwatanx permit'apxitay jumar yupayst'aña, aka radiotpacha, aka jilanakampi, kullakanakampi. Khitinakatix músico tukt'irinakas purt'anipxaraki, jupanakarus bendist'arakim, Señor. Ukhamaraki khitinakatix isch'ukt'apxi siempre, ist'apxi arunakamaxa, sábado tras sábado, Red Wankani, uka radio tuqi, FM, Radio Red Wankani, Perú. Jupanakarus Dios bendist'arakim, ukhamaraki dueño, yatichiri, profesor Jubileo, juparus bendist'am aka alwatana. Khititix también yanapt'karaki, jilata Simón Huanca, juparus bendecirakim, Señor, aka alwatana. Señor, ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru ukhamapan, Señor. Amén. Amén. Kunja kusiñas ukhamaxa aka alwatanxa, a ver, jilanak kullakanaka, Diosaru ukhamaxa yupayst'awayañäni, mä yupaychäwimpi, mä yupaychäwimpi, ukatwa mä textonakxa liyt'asiwarakiñäni. Ukhamasti kullakanak jilanaka, ya está listotan, janicha, ukhamax q'uchuntawayñän, ukhamax kalwatana, Diosaru mä suma yupaychäwimpi. Gloria a Dios. Y adelante. A ver, ukhamaxa 89, uka número q'uchuntawayañänixa, himnariota. Ya, adelante. Pecador, ven al dulce Jesús, y feliz para siempre será. Que según le quisieres tener, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si por hijo de necio pecó, mas buscando a sus pies compasión, tierno Padre en Jesús hallará. Nace en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si de enfermo te sientes morir, encerrado con tu Sebastián, hallarás en su sangre también medicina que cura su mal. Que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Por el vuelo del y aquí tu divino Señor, en los hombros llevada será, de tan dulce y amable pastor. Ven a Él, ven a Él, espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ukhamawa, aka jilanakampi, kullakanakampi, yupaycht'awaytanxa, alaxpach Dios Awkiru, uka suma yupaychäwimpi. Ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, munaraktanwa Diosan arunakapa liyt'asiwayaña. Kunjamatixa niya pasiri sabadot qalltawaytan mä tema, ¿no? Escogiendo una novia, jay ukatxay parlt'anipxsmaxa, pero jichhaxa Ukxa jichhürux mä juk'a jayt'awayañäniwa jutir programataki. Jutir programat yasta qawqha programay awanschiñäni, uka tematxa parlt'atäsipkäta, pero jichhürux amt'asktanwa aniversario, ukasti kimsa maritanaka aka Radio Tercer Éxodo ukax ayrinkatapat. Jay ukawa jichhürux mä fiesta utjistu, uka motivotsti suspint'awañäniw uka temxa. Jutiri programanakanwa parlt'anitäsipkäta taqpacha radio isch'ukirinaka. Ukhamaxa aka alwatanxa Diosan arunakapawa liyt'asiwarakiñäni. A ver, Evangelio de Marcos, ukaw jan jikxatasi Diosan arunakapaxa qillqt'ata, ukaw jitatwa mä qawqha versiculonaka munaraktanxa liyt'asiwayaña. A ver, kamsis ukaw jitanxa, Marcos 16, ukhitankiwa Diosan arunakapaxa. A ver. Santa Biblia ist'art'awayañäni, ukatxa jikxat'añäni, Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículo 15, castellan arunxa akham sasaw si. Él les dijo: "Id por todo el mundo y predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo, mas el que no creyere será condenado". 17. Estas señales seguirán a los que creyeren. En mi nombre echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, tomarán en las manos serpientes, y si bebieren cosa mortífera, no les hará daño. Sobre los enfermos pondrán sus manos y sanarán. Gloria a Dios. Diosax bendispanaya uka qullana arunakaru, uka suma musq'a arunakaru. Siempre Diosan arunakapax wali musq'awa, wali kusisiñarakiwa, alman manq'apa. Ukhamaxa, aka qillqatanakan jischistuwa Diosax sarapxam. Ukatsti aka suma evangelio arunaka yatiyanipxam. K'uchut k'uchu, ¿no? Uksar aksaru yatiyanipxam, parlanipxam. Jay ukhamaw Diosax aka qillqatap tuqix sawaychistux. Jay ukatwa aka instrumento utjkipanxa, aka Radio Tercer Éxodo utjkipanxa, jumanakaruxa niya akax kimsa maranakjama parlt'anitapxta, aymar laxrata, aymar markataki. Jisa, evangeliox kunayman laxranakat parlasixa. Inglés laxratsa, portugués laxratsa, francés laxratsa, alemán laxratsa, ukhamaraki aka Sudamérica, Bolivia markanxa qhichwa laxrats parlt'asiraki, español, castellano uksa tuqits parlt'asitaraki, y ukhamaxa jiwasanakax munaraktanu purt'aña aymar parlt'asiri markaru, aymar laxrata. Kunja kusiñas ukhamax munata radio isch'ukirinaka, Diosax ukhamax bendispanaya, aka qillqatanakarjamawa, jumanakan jilatama, sapa sábado willkta qhatantirakxa, apasinktan Diosana arunakapa. Pero aka alwatansti mä especial, jiwasatakix tiempowa, kunalaykutixa mä marampiwa, Radio Tercer Éxodo ukax yasta phuqt'aski, ukatwa amt'asktanxa mä aniversario, ukat akanktan aka jilanakampi kullakanakampi, aka músico tukt'irinakampi, yusar yuspagart'añataki. Juntamente khitinakatix aka radionx irnaqt'apki jupanakampi. Ukhamaxa, janir q'ustkasinxa, munaraktanpi ukhamax Diosax bendispan arunakaparu. Munaraktan aka alwatanx ukhamaxa, arumt'awayaña, arumt'awayaña. Perú lugaranwa, jilapartixa, ist'arakistu, Diosana wawanakapaxa. Ukhamarakiwa machaqa, khitinakatix tal vez jan asistki, jupanakas isch'ukt'apxarakiwa. Perú, Desaguadero ukhat qalltasina, yasta, Pomata. Ukhamarakiwa, y Pueblo Libre, uka lugaranakanxa ist'apxistu, porque uka lugaranakanwa utjix aymar laxra parlt'asirinakaxa. Ukxarusti ist'arakistuwa Puno, Puno lugarana ist'apxistuxa, jupanakarus arumt'araktanwa. Juliaca lugarana, walja jilanak kullakanakawa ist'apxistuxa, aymar laxra parlt'asirinakaxa, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukhamarakiw Jasana Grande, Jasana Grande. Ukxarusti, Vilquichico, Huancané. Quizás aka alwatanxa también ist'asipkarakchi mä qawqha hermanonaka, Yaputira, Perú, uka lugarana. Ukhamaxa, taqpacha hermanos, khitinakatix jumanakaxa esfuerzompi lurt'apxta, jumanakarus arumt'atäpxaraktawa. Ukhamax munaraktan especialmente aka alwatanx arumt'aña comunidad Irujani, Perú, Raúl Gómez jilataruwa arumt'añ muntanxa. Jumax ist'apunstaxay jilata, arumt'anipxsmaw aka alwatanxa, Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha. Diosax bendispan jichhüru, mä aniversariompi amtkasina, Radio Tercer Éxodo ukan utjatapa, ¿no? Kimsa maritanïxiniya, ukhamax Diosax bendispan. Ukhamax jilata Raúl, esposamampi jumax arumt'atätawa, Luisa, kullaka Luisa, jumanakax siempre ist'apxtaxa, Diosax jumanakar bendispan. Ukhamarakiw Jasana Grande, ukhanxa, janipuniw pierdkitixa, jilata Froilán Quispe, jilata Froilán, jumax arumt'atätawa, esposamampi, hermana Amrosia, Dios bendispan, ukhamaraki wawanakama, Diosax bendispan jumanakaru. Ukxarusti arumt'araktanwa, khaya kawkhatixa Ramis lugarana. Uka lugaranxa ist'arakistupi Rebeca Quispe, pax esposopampi, esposopax qhichwa parlasiriw, pero yasta ni yatiqxarakiw aymarxa, jilata Abraham Qallata. Jumanakax siemprepuni ist'apxta Ramis, Perú lugarana, Dios jumanakarux bendispan. Ukhamaxa, taqpacha hermanos de Perú. Aún todavía Lima markan ist'ichistuxa, Lima jach'a markächixay ukaxa, pero uka lugaranx ist'arakistuwa, mä familia, mä familia, o tal vez waljanichi, pero mä familia qillqt'anistuxa, familia Coello, ukasti jilata Moisés, janchi awkipampi Vicente Coello, Diosax jumanakar bendispan, arumt'anipxsma aka alwatanxa. Bien, ukhamax Diosay bendispan, jichhür ukhamaxa mä aniversario amtkasina Radio Tercer Éxodo, kimsa maritanïxiwa. Ukatwa aka lugaranxa Diosar yuspagart'asktan aka programana. Ukhamasti, a ver, mä q'uchumpiw q'ucht'awayañäni, Diosax bendispan aka jilanakar kullakanakaru, jupanakax wali alwata yasta purintanipxixa, Diosaru yupayst'iri aka radiotpacha. Ukhamaxa, payïri q'uchumpiw q'ucht'awayañäni, a ver. 87. Bien, ukhamaxa, uka q'uchumpiwa Diosaruxa yuspagart'arakiñäni aka alwatana. Jumaw alaxpach Dios Awkiruxa yupaycht'awaraktan aka radiotpacha, aka alwatanxa, mä aniversariompi amtkasina Radio Tercer Éxodo uka tuqina. Ukhamaxa, aka alwatanxa ukhamax munaraktanwa arumt'aña Argentina, Argentina markana, siemprepuniw ist'istuxa, jan faltasa, ukasti kullaka Agustina Vilma Aruquipa, esposopampi, wawanakapampi, ukhamawa yasta jupanakaxa, sapa sabadonaka ist'istuxa. Inasa juk'ampi yaqha jilanaka, kullakanaka, residentes, ¿no? Khaya lugarana, aymar laxra parlt'asirinakaxa, ist'apxarakchi, pero más que todo, kullaka Agustina Vilma. Kamisakisktas kullaka, aka alwatanxa Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'anipxaraksmax, waliki jumaxa, familiamampi Diosan arunakap ist'tax, jumax Diosax bendispan, esposomarusa, wawanakamarusa, ukhamaraki alguna vez jumax sapxarakistawa, tal vez vecinonakax ist'arakchi uka lugarana jumamp chika, Dios bendispan jupanakarus arumt'awaraktanwa. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, aka alwatana, y mayampis, mayampis muntanwa, radion irnaqt'irinakaru, Radio Tercer Éxodo, khitinakatix irnaqt'apxi taqi programanakana, ukhamaxa p'iqt'asina, jilata Carlos Mollericona, Beatriz, ukhamaraki Joana, ukxarusti José Luis, David Mollericona, Juvenal Suñagua, José Alberto, ukhamarakiwa Alan Álvaro, Jonathan Gómez, jupanakawa irnaqt'apxixa taqi programanakana, ukhamarakiwa domingonakasa kunapachatix Tabernáculo del Señor Jesucristo ukkhatpachaxa, Diosan arunakapax arst'ataski aka radio tuqi, uka jilanakaw irnaqt'apxi jan qarjasis, ukat arumt'araktanwa aka alwatanxa, kimsa mara phuqt'atapatha, ¿no? Aka Radio Tercer Éxodo. Ukhamaxa, Diosax bendispan, jilanaka, kullakanaka. Ukxarux munaraktan arumt'aña. Kunjanisti, wankani, jilata Simón, kunjamakisktasa. Diosax jumar bendispan, ukhamarak esposamaru, kullaka Rosa, jumas arumt'atarakïtaw, jumanakaw también ch'amt'apxaraktaxa, Radio Red Wankani ukaxa, mayacht'asiñapa Radio Tercer Éxodo ukampi, Diosan arunakapax arsutañapataki, khaya Perú, Wankani lugarana, ukhamaxa, Diosax bendispan, jilata Simón, Diosax jumarux bendicitam, trabajomarusa, negociomarusa, ukhamaraki jilata yatichiri, profesor Jubileo, Radio Red Wankani, dueño, dueño, jumas arumt'atätaw, jumax mä espacio mayt'apxista, Diosan arunakapax, uka radio tuqi, Perú lugaran ist'asiñapataki, taqi Diosan wawanakapaxa ist'apxañapataki, Diosax jumar bendispan, jilata yatichiri, Jubileo, Diosawa jach'an jach'ap bendicitam. Arumt'anipxaraksmaw aka alwatanxa, Radio Tercer Éxodo ukana, mä marampi phuqt'atapata, aniversario, aniversario ukanktanwa. Dios bendispan ukhamaxa, a ver, jilanaka, mä q'uchumpi, q'uchuntawayañäni aka alwatanxa Diosaru. A ver, tukt'irinaka, taqi chuymaw tukantapxätaxa. Bien, waliki ukhamaxa, mä q'uchumpi. Entonces, en esta mañana estamos felices recordando estos 3 años que está en el aire Radio Tercer Éxodo. Con ese motivo, el programa es algo diferente, ¿no? Bien, queridos hermanos y hermanas, yo no sé dónde nos sintonizan, dónde nos escuchan. Desde la Radio Tercer Éxodo les deseo, Dios les bendiga a cada uno de ustedes que siempre sintonizan sábado tras sábado en nuestro idioma aymara. Nosotros estamos difundiendo la palabra del Señor Jesucristo. Bueno, en esta mañana hemos invitado, pues, a estos preciosos hermanos, hermanas, también los músicos. A ver, hermano Carlos, el que está con acordeón es nuestro precioso hermano Carlos, que está junto con nosotros alabando al Señor. A ver, algunos saluditos, hermano. Bueno, pues, es nuestro hermano Carlos que nos ayudan con la música, ¿no? Con su acordeón en esta mañana. Diga algunas palabras, hermano. Amén. Queridos hermanos, que la paz del Señor les bendiga. Feliz de estar aquí. Primero, hermano, les saludo en el nombre del Señor Jesucristo, que tal vez nos están viendo detrás de una pantalla. Que el Señor Jesucristo bendiga sus vidas. Les saludo en el amor de Dios. Bien, me siento feliz aquí, contento al lado de mi querido pastor y de estos preciosos hermanos, cantando, alabando al Señor, porque Dios es bueno. Y nuevas son sus misericordias cada mañana, dice. Amén. Qué bueno es estar alabando al Señor Jesucristo. También soy parte de este aniversario. Me siento feliz de ser parte. 3 años que han cumplido, Dios ha mantenido esta labor, este trabajo que hacen para Él. Igual mis felicitaciones, un abrazo fraternal y siempre voy a estar orando por ellos. Igual les saludo a la cabeza del hermano Carlos Mollericona, que Dios le bendiga y a todo el cuerpo que le sigue detrás. Amén, bien, amén. Hermanos, les saludo en el nombre del Señor Jesucristo, que sigan adelante. Vamos marchando, no falta mucho para llegar a casa. Amén. Dios les bendiga. También un saludo especial a mi querida familia, a mi esposa y a mis hijos. Dios les bendiga, hermanos. Amén, amén. Bueno, seguidamente también vamos a dar a la hermana Rosemary. A ver, hermana Rosemary, unas cuantas palabras. Ella es la esposa del hermano Faustino, nuestro diácono de la iglesia, con su mandolina. Dios le bendiga. A ver, algunas palabras, hermana Rosemary. Primero, dar gracias a Dios, ¿no? Y también felicidades a Radio Tercer Éxodo. Dios les bendiga, hermano. Amén, amén. Que el Señor le bendiga, pues, a la hermana Rosemary con su mandolina, alabando al Señor. También vamos a dar lugar a Lilian, esposa de David Mollericona. Hermana, a ver, Lilian, estamos felices, ¿no? Hoy es aniversario de la radio. Tú estás aquí con tu mandolina, has venido a alabar al Señor. Dios te bendiga, pues. A ver, algunas palabras, Lilian. Bueno, primeramente, dar gracias a Dios por este día, que es muy importante para la radio, que han llegado a estos 3 años. Muchas felicidades, sigan adelante con el mismo esfuerzo. Dios siempre nos ha ayudado a todos. Estoy muy feliz de participar este día apoyando a este gran grupo. Dios les bendiga. Muchas felicidades. Amén, amén. Seguidamente vamos a dar a la hermana Noemí, la esposa del hermano Diego. Bueno, pues, hermana Noemí, bienvenido con tu instrumento. A ver, algunas palabras en esta mañana. Pastor, doy gracias a Dios por permitirme estar en esta mañana juntamente con ustedes, hermanos, y también agradecer, pastor, por la invitación. Me siento muy feliz también ser parte de este día, de este día que es tan especial para la radio. Es un día, un año más que están de aniversario. Dios los bendiga, muchas felicidades. Y también mandar saludos a todos los hermanos que nos están escuchando, que nos están viendo. Amén, amén. Dios los bendiga. Que este día sea lleno de bendición. Las alabanzas que estemos tocando sea para la honra y gloria de nuestro Señor Jesucristo. Gracias. Gloria a Dios, aleluya. Bien, jay ukhamawa aka kullakanakaxa, castellan laxratsa arumt'asipxarakixa, arst'anipxarakixa, askipan aka radion utjatapa, nayraqataru sarantasipkakim sasina, ¿no? Ukhamaxa, jilanak kullakanaka, kusisitatan jichhüruxa, mä fiestanktanwa nanakaxa, aka radioxa mä marampi phuqt'atapatha, ¿no? Kimsiri, kimsiri yasta mara, kimsiri mara. Ratuki pasix tiempoxa, ukhamaxa, Diosax aka instrumento churchistux arunakap arsuñataki, jupar q'ucht'añataksa, kusistan ukata. Ukhamaxa, mayampi, mayampi, Diosar yupayst'añäni, ukatakiw akanktanxa. Ukhamax jilatanak kullakanaka, ya está, mä q'uchumpi, kawkir q'uchus ukxaru jutixa. A ver. Gloria a Dios. Mä q'uchumpiw Diosar yupaycht'awañän ukhamax aka jilatanakampi. En aymara es esto, ¿no? Ya, adelante. Kunja kusisiñas, Diosax bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. Aka kullaka jilatanakawa purt'aniwayapxixa Tabernáculo del Señor Jesucristo uksa tuqita, jupanakampiw aka alwatanxa, Diosarux yupaycht'araktan aka radiotpacha. Ukhamaxa munata isch'ukirinaka, kawkha chiqanakan jumanakaxa ist'asipkta, jumanakasa arunt'atäpxtaw mayampis mayampis. A ver, munaraktanwa, janipuniw fallkitixa, ukhamax jilata Vicente Aruquipa, aka alwatanx seguramente jupax yasta isch'ukt'askpachawa. Jupax jawst'anistuwa, también jupaxa jan fallasa ist'askatapa aka Radio Tercer Éxodo, sapa sábado wijta qhantatinaka, yusan arunakapa. Ukhamaxa jilata Vicente Aruquipa, jumax arumt'atätawa. Ukhamarakiwa zona 16 de Julio, ukawjanxa, familia Cocarico, jupanakax janipuniw fallkitixa, jilata pastor. Ukhamaraki kullaka Modesta, jumanakas arumt'atäpxtawa, taqpacha familia Cocarico, zona 16 de Julio, aka Altupata lugarana. Dios jumanakarux bendispan aka alwatan. Ukhamarakiwa Andamarca lugarana, familia Quispe, jupanakaxa ist'apxarakistu. Jilata Juan, jilata Benito, jilata Benedicto, ukhamarakiwa jilata Elías David, taqpach familia Quispe, arunt'atapxta jumanakax aka alwatana, jichhüru kimsa marampi phuqhatapa aka Radio Tercer Éxodo, ukhamäkipana. Ukhamarakiwa Patarani lugarana ist'apxaraktawa, jumanakas arunt'atapxtawa, jilanak kullakanaka. Dios bendispan. Ukhamaxa aka alwatanxa, a ver, akankarakiw mä qawqha jilanak kullakanaka, inas jupanakaxa aymaratsa, castellanotsa munaraksispa arumt'añaraki, radiorosa, ukhamarak ist'irinakarusa. A ver, mä jilataru churañäni, jilata Dionisio Alí. Jumankaspa arux, jilata. Amén, gloria a Dios. Kusistanwa munata jilata kullaka, Diosar yuspagararaktanwa aka alwatana. Mä marampi amtkasina aka Radio Tercer Éxodo purt'aski, kawkharutix purki aka mundo entero mediante internet, uka tuqi. Amén. Aruntanipxsmawa aymar parlt'asiri jilata kullaka, kawkhanxay jumanakax isch'ukipxsta, Diosaru sirvipxaraksta, jumanakarux Diosax bendispa, nanakax aka lugaratxa wali kusita, kusita chuymampiwa q'uchupxta, Diosar alabapxarakta, ukhama aruntanipxsma. Gracias, ukhamay Diosax bendispan jumanakaru jilata kullaka. Amén. Gloria a Dios. Dios bendispan ukhama jilata Dionisio. Jupanakampix junturakiw Diosar yupaystanxa, Diosar sirvtanxa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukawjana, aka zona Villa Huayna Potosí. Jani, jani fallasa, domingonaka, aka kullak jilatanakampix Diosarux mä juntuki yupaychawaytanx, compartanx Diosna arunakap. A ver, mä kullakaru churarakiñäni, uka kullakax seguramente sintirakiniwa arumt'aña radiorosa, ukhamaraki taqi ist'irinakaru. A ver, kullaka Sofía, arst'awaya mä hermana, aymarats, castellanots, walikiniw. Walik purt'antax kullaka, a ver, jumankaspa arux. Hermanos, Dios les bendiga, hermanos, a todas las personas que están viendo este programa, Salid, su programa del hermano pastor. Entonces, Señor les bendiga, hermanos, y también felicitarle a la radio Tercer Éxodo. Que siga adelante, hermanos. Amén. Amén, hermanos. Walikiw kullaka, ukhamax, ukhamawa kullaka Sofía, jupax también arumt'araki Radio Tercer Éxodo ukaru, ukhamarak taqi khitinakatixa jumanakax ist'apxta sapa sábado willkta qhantatinaka. Ukhamasti, aka alwatanxa, también munaraktanwa arumt'añaraki. Khitirus arumt'awayñänixa, bueno, arumt'awayñäniwa, kawkha chiqanakantix ist'apxi Brasil, jach'a markächixaya, Brasil, ukasti São Paulo, familia Javier. A ver, kullaka Benita, ukhamaraki esposoma, jilata Ignacio Cejas, jumanakax siemprepuniw ist'apxtax. Jumanakarus aka alwatanx arumt'atäpxaraktawa, porque jumanakaxa aymar laxra parlt'asitipxtaxaya. Jumanakax jaya maranakaw qamxapxtaxa Brasil markana. Dios jumanakarux bendispan. Ukhamarakiwa Brasil markanxa ist'arakistu jilata Fidel Huaranca, Fidel Huaranca, esposapampi. Diosax jumanakarux bendispan. Ukhamaraki Braulio Cejas, Braulio Cejas, kamisak jilata. Jumax seguramente aka alwatanx ist'askpachätawa, jumarus arumt'anipxsmawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqita, Brasil markaru, jach'a markächixaya. Uka lugaranx walja boliviano jilanak kullakanakaw utjixa, ¿no? Wali jaya maranakaw qamasxapxixa. Ukhamax Dios bendispan jumanakaru, jilanaka kullakanaka, khitinakatix Brasil markanxa ist'apxarakta aka programa Markaxa Mistunxam. Kusiñaw janicha, jisa. Ukhamaxa Dios bendispan, mayampi Diosar ukhamaxa yupaych'askakiñäni, ukatakiw aka jilanakx invit'antan aka kullakanaksa. Jupanakampi ukhamax Diosaru q'ucht'awayñäni aka alwatanxa. A ver, kawkïr q'uchus ukxaruxa. A ver, uka q'uchumpi, uka q'uchumpiwa Diosaruxa q'ucht'awarakiñäni. Gloria a Dios. Adelante, hermano. Aka pachan sarasasa maranchuristani, Diosan qhanapan sarañan ukkhaxa. Uka suma sarañan. Gloria al Señor. Diosax ukhamax bendispan. Yo creo que aka alwatanxa walja, walja kullakanakawa ist'apxixa, aymar laxra parlt'asirinaka, ukasti aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamarakiwa Perú lugaranxa Radio Red Wankani uksa tuqisa, aka programa Markaxa Mistunxam, siemprepuniw sapa sabadonaka ist'apxix. Pero jichhürux jiwasax fiestankstanxaya, Radio Tercer Éxodo, ukana mä aniversario, ukampi phuqt'askatapatha. Ukhamaxa, jawst'anipxataynaw aka alwatanxa, arumt'anipxiw, ¿no? Jilata Gabriel Misael. Kawkhankasktas jilata Gabriel? Waliki, waliki, jumaxa arumtam apayantaxa. Taqi radion irnaqt'irinakaruwa apxart'ayani mä jach'a arumta, jilata Gabriel Misael, jupaxa, Dios bendispan sasina, ¿no? Jiwasax saraktanwa, walik jilata, Dios jumarus bendicirakpan. Ukxaruxa Tabernáculo Vida. Uka lugaratxa jach'a arumta apayanirakiwa, ¿no? Bendiciones, siwa, ¿no? Bendiciones, sasa jupanakaxa apxart'ayanixa. Mä jach'a qhumantäwi, siwa, ¿no? Un abrazo grande y fuerte, sasaw, sí. Tabernáculo Vida, jawksa tuqita. Dios bendispan jupanakaru, arumt'araktan jiwasanakaxa. Marlene Gutiérrez, mä kullakaw arumt'anirakistuxa. Felicidades, bendiciones, sasaw si jupax, ¿no? Waliki sistan jiwasanakaxa. Ukhamarakiwa, Uruguay, Uruguay. ¡Qué alegría! Bueno, Pastor Edison Cuña. ¿Cómo está, querido hermano? Dios le bendiga. Gracias por su saludo. Ustedes sintonizan allá en Uruguay. Saludamos desde la radio Tercer Éxodo, desde Alto de La Paz, Bolivia. A todos los hermanos, a la novia en Uruguay, a la cabeza del pastor Edison Cuña. Dios te bendiga, querido hermano. Él nos dice: "Felicitaciones para todos". Felicitaciones, dice, ¿no? Para la radio, a todos los hermanos que están aquí presentes. Bueno, Señor les bendiga, pues, grandemente. Muchas gracias, querido hermano. Aunque usted no habla idioma, pero todas las idiomas son del Señor. Dios le bendiga. Estamos felices de recibir sus felicitaciones. Gracias, gracias. Bueno, dice textualmente: "Felicitaciones por un año más de vida. Un gusto haberles conocido. Un abrazo fuerte". Eso es palabras de felicitación del hermano pastor Edison Cuña. Bien, muchas gracias, querido hermano. También nuestro hermano Vicente Javier. Bueno, también envía su felicitación. Dice: "Felicitaciones. Dios les bendiga a todos los hermanos y a todos los que trabajan en la radio", nos dice Vicente Javier. Gracias, hermano Vicente. Bien, ukhamaw hermanos, aka alwatanxa ya está. Hora, hora, ratuki horax sarantawayxixa. Bueno, aka alwatax qhit'ataxay mantanistanxa. Ukampis utjkiw mä qawqha minutunaka. A ver, akanchixay kullakanaka. Khitirus churawayañäni jichhax. A ver, hermana Cristina, arst'away mä hermano, aka alwatan. Amén, hermano pastor. Aka alwatan nayax arst'awaya, hermana, aymara laxrat arst'awaya. En primer lugar, aruntawi apayaraktwa, hermano pastor, no, disculpe, hermano Carlos Muriaricona, director del radio. Jupanakax irnaqt'ix aka radion, jupanakaru mä felicitación churarakirista, hermano pastor. Wali jach'a aruntawi. Jupanakax trabajt'askakpan, hermanos jóvenes, ukhamaraki hermana Beatriz, taqpachan trabajt'asipkakpan, hermano pastor. Ukhamaraki kawksa tuqintix ist'apxistuxa, kaysa Brasil tuqina, Chile tuqina, Argentina, ukhamaraki Perú tuqina, ukanakan waljani hermano pastoranakax uñt'asistux, hermano pastor. Ukhamaraki jupanakarus mayat mayat arunt'añax, quién sabe tiempochispa, pero jupanakax uñt'asistu. Jupanakax igualak sarantpan Diosan thakiparu, Diosan arupan. Sasin naya ch'amancht'irista, hermano pastor, aksa tuqitxa. Akan nanakax alawt'asipkta, wali kusisitaw nanaka akan alawt'asipkta, Radio Tercer Éxodo uksan, hermananakas kantu kant'askarakiw alabanzanakam nanakax. Ukankt'asipkta, hermano pastor. sasin sista, uka medio ist'apxi ukanaka taqpachan bendicitäpxpan sasna. Amén. Waliki kullaka, walikiwa, Dios bendispan, ukhamax hermana Cristina, ukhamaw arumt'anirakixa. A ver, mä jilatampi, hermano Raimundo, a ver. Mä qawqha arunaka, a ver, jilata Raimundo. Aka alwatanxa, Diosan munasiña tuqi, aka Radio Tercero Éxodo uka tuqi, arunt'apxsmawa, Diosana samarañapaxa, taqi jiwasanakampïpan. Amén. Aka alwatan kusistanwa, Diosar sirukasina. Kunjamatix arux primerox liyt'asixa, Diosan arunakapaxa, Marcos, uka librunxa, 16, verso 15, ukat alay tuqiruxa, sarapxam, predicanipxam, Diosan arunakapxa, y ukatsti, khitinakatix jinchunipki, ukanaka ist'apxani, iyawsapxani, ukatsti bautisasipxani, ukat jupanaka qhispiyatapxani. Pero más, khitinakatixa, uka predicación jan ist'apkani, jupanakasti juchanchatäpxarakiniwa sasaw si Diosan arunakapax. Ukataw sixa mistsunipxam, uka juchanakap taypita, jan ukasti chiqpacha chuymampi, chiqpacha arunakaru, o Diosaru sirviñani, aka alwatansa, kunürkamay jakañxa Diosaxa churchistani munat jilata isch'ukiri, kullakanaka, tanto Capirola lugranxa hermano Simón, ukhamaraki, taqpacha khitinakatix nayar uñt'apxista, juman jilatanakama, Diosar serviri, ukasti Raimundo Rojas, y ukampin seguramente Ramis, uka lugranxa hermano Froilán Quispe Rojas, ukhamaraki mayninaka, khitinakat ist'aptaxa, kusisiñaw. Bendicionaw ukax munat hermanos. Aka Diosan arunakapax istañ uka pachax, aka radio tuqis ist'awaytan, kun felicitaraktwa nayaxa, aka radion irnaqirinakaru, como hermano Carlos Mullirikunat qallkasina hasta último, khitinakatix Diosan arunakapxa aka radio tuqi qhanañchhusiñapataki munat hermanonaka. Diosay bendispan, taqi uka arunakakiw nayax sinta arst'aña, Diosax mä uru seguramente jikt'ayasirikistani kawkha lugaransa munat hermanonaka. Dios les bendiga, hermano. Amén. Walikiw ukhamaxa, walikiwa. Ukhamaw kusistan aka alwatanxa, aka radionkasina. Bien. Ist'awañäni mä q'uchumpi Diosaru, Junto a la cruz. Castellan laxrana. Diosax bendispanay ukhamaxa, uka suma yupaycht'äwiru, sutiparu, jach'añchatapan, gloria churatapan, sawaytanaka alwatanxa. Ukhamax taqi Radio Tercer Éxodo ist'ukirinaka, Diosaxa jach'anach'apa, taqi khitinakatix ist'asipkta aka horasanxa, jumanakaru bendispan. Ukhamax yasta horax ratukirakiw purintani, pero ukampis akankapxchixa igual, taqiniru muns churaña, pero quizás janiwa tiempox utjkaniti. A ver, khitirus churawayañäni aka alwatan. Hermana Hilda, arst'awaya mä paru, a ver, kullaka Hilda. Hermano, naxa arst'awaya aka alwatana. Arunt'anipxsmaw jila kullakanaka Radio Éxodo ist'ukirinaka, nanakax aka alwata purt'anipit wali alwata q'ucht'iri Diosar. Uka q'uchunakax jumanakatak bendicionäpana jila kullakanaka. Arunt'anipxsmaw khitinakatix utat anchhit uñt'asinipkpachasta jumanakar wal. Arunt'anipxs hermano, Diosax jumanakar bendicipxätam hermano. Jila kullakanak ukhamarak utan wawanakas uñt'asinipkpachit jupanakarus arunt'awayt wawanakarus, hermano pastor. Amén. Waliki, waliki ukhamaxa, kullaka Hilda, Dios bendispan juparusa. Bueno, aka alwatanx arumt'asiskaratan, munaraktanwa arumt'aña Radio Tercer Éxodo uksana. Kunapachatix utji actividades, ¿no? Utji actividades, sábadonaka, ukhamarak urasaxa, siemprepuni utji actividad radionxa. Manq'a phayt'irinakaru arumt'añ muntanxa aka alwatanxa. Nancy Riquez, ukhamarakiwa munaraktanxa arumt'aña, Betsabe Mollericona, ukhamarakiwa Anabel Ali, jupanakarux arumt'añ muntanxa, porque jupanakax siemprepuni yasta phayt'awapxi, ¿no? A veces cena phayt'apxixa, a veces jupanakax yasta chocolate caliente, uks wallaqt'ayapxarakiwa, matecitos, yasta, cafecito, jayp'unakax wallaqt'ayapxi, jupanakaru arumt'araktan, jupanakax aka radionxay irnaqapxarakchixa. Dios bendispanïstanwa, ukhamax mayampis mayampisa, taqpacha Radio Tercer Éxodo uksankiri irnaqt'irinaka, jumanaka arumt'atapxtaxa, ¿no? Dios bendispanïstan aka alwatanxa. Ukhamaxa, mä kullakaw arumt'anirakixa aka alwatanxa, Rosemary Telles. Uka kullakaw arumt'arinakix jupax textualmente akham sasaw si. Dios los bendiga. Radio Tercer Éxodo. Es una bendición la labor que hacen en la radio. Sigan adelante, Pastor Lino y hermanos. Jay ukham sasaw arumt'anistuxa, ukhamaxa, kullaka Rosemary Telles. Jumarus Diosax bendicirakpan. Waliki, waliki, katuqt'apxt arumtamxa, kusisiñaw nanakatakix. Diosay bendispan. Ukhamax, a ver, churarakiñäniwa. Romalda Poma. A ver, arst'awayamaya. Max esposastaxay, a ver, arst'awayam. Kuntix Diosax chuymamaruski. Adelante. Bueno, hermanos, Dios les bendiga a todo el equipo, yo quiero decirle, del Radio Éxodo. Dios les bendiga grandemente. Sigan adelante, hermanos, como recordando el aniversario de 3 años. Hermanos y hermanas que trabajan, Dios les bendiga. También quisiera saludar a todos los países que llega por internet. También decirles, hermanos, sigan viendo, escuchando. Para los que oyen lengua aymara, también a los que no hablan también. Pero Dios les bendiga, sigan adelante en esos lugares donde se encuentran, hermanos y hermanas. Y también decirle a todos mis hermanos aquí que estamos, que ellos han venido esta mañanita a darle serenata, ¿no?, al Radio Tercer Éxodo, decir también, ¿no?, que hermanos también, felicidades junto con la radio. Y Dios les bendiga, hermano, ese es todo lo que puedo decir. Amén. Gloria al Señor, gloria al Señor. Bien, bien, entonces, hermanos, ya está, uraw taqhatistuxa. A ver, mä jilatampi, khitisan arst'axa. A ver, hermano Benedicto. Mä qawqha arunak, a ver. Adelante, hermano Benedicto. Pastor, como es programa aymara, Diosaxa bendispan aka albatana taqpacha, khitinakatix irnaqt'aski Radio Tercer Éxodo, mä marampis phuqt'aski, y Diosax bendispan. Muchas felicidades los que trabajan en el Radio Tercer Éxodo, queridos hermanos. Ukhamaraki khitinakatix ist'ki aka radioxa siempre Diosaxa aka arunakxa apani, radio tuqi Diosay bendispan, taqpacha hermanonaka khitinakatix aka aymara programa ist'apxi jupanakarusa, istanwa Diosax bendispan, khitinakar mayormente aruntan radio Red Wankani, Wankani lugarankiri jilanakaru, kullakanakaru, Diosax bendispan, ukhamaraki Yaputira, Panaskachi, Jasana, Juliaca, taqpacha hermanonakaru aruntan Jesucriston sutipxaru, ist'asipkakim radioxa, aka aymara programana, kawkiritax hermano pastor Lino Mañaricunapax siempre aka kimsa maranaka arst'aski, Diosax bendispan, taqi khitinakatix ist'ki, ukhamarak aruntan taqpacha familias, familia de Tabernáculo del Señor Jesucristo, tantachastan domingonaka. Diosax bendispan, muchas felicidades, Radio Tercer Éxodo. Esa es mi palabra. Gracias, hermano pastor. Amén, amén. Bueno, ukhamax mä q'uchumpi. Bueno, inas pasanchiñäni horario, pero fiestachixay, fiestachixay churruxa. Kimsa maranaka, aka Radio Tercer Éxodo, ayrinkatapat amt'asitaskixi churrux, ukat Diosar yuspagart'asktanxa. A ver, número 2, q'ucht'awañäni, número 2, coro. Alelú, alelú, ukampi q'uchuntawañäni, hermano, número 2. Aleluya, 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 gloria al Señor. Aleluya, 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 gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Bueno, ukhamax disculpa mayt'awaytan, parece que kullakanakax qarirtatjamakiw, qarirtatjamakiwa. De todas maneras, Diosaru q'ust'awaytanxa, ukhamax Diosax bendispanaya, munata radio isch'ukirinaka, yasta horax purintanxiwa, ukhamaxa, mayampis, mayampisa, arumt'awaytanwa, yuspagart'araktanwa, Radio Tercer Éxodo, más que todo, nayax personalmente, yuspagart'awaytwa, aka horario mallt'atapatha, ¿no? Ukasti sapa sábado willjta qhantatinaka, Diosan arupax arsutañapataki, nayatakix kusisiñawa, mientras Diosax jakayaskistanixa, siemprepiniwa parlt'ataskani, liyt'ataskani Santa Bibliasa, taqi ist'irinakataki, porque Diosan arupax jischistuwa. Sarapxam, parlanipxam, arsunipxam, taqinir yatiyanipxam aka glorioso evangelio. Jay ukaw Diosan mandatupax. Jawkatwa aka mä horario ukupt'awaytanxa, uka horariotwa yuspagart'awaytanxa Radio Tercer Éxodo jupanakaru, khitinakatix irnaqt'apxi, y ukat jupanakax mayt'istu. Dios bendispan istanwa, ukhamax taqi Radio Tercer Éxodo ukan irnaqt'irinaka. Ukhamarakiwa, Radio Red Wankani. Jilata Simón Wanka jupaxay ch'amt'awaychixa. Mayacht'asiñataki. Perú lugaranxa también Diosan arupaxa aka glorioso evangelio, aka mensaje Dios tuqita, aka tiempo. Jilata Villa Mario Branham, jupa tuqis apanita mä glorioso mensaje. Ukanakas yatiyatañapataki, ch'amt'awaychixa, ukhamaxa jilata Simón, arumt'atata jumaxa, esposamampi kullaka Rosa, ukhamarak Emilio wawanakama, arumt'atatawa Perú lugaran. Diosaw jumar bendecita. Dios bendispan ukhamaxa, tukt'ayxañataki, ya está, urax purintanxiwa, jichhürux jiwasanakaxa, ya está, fiestankañäniw. Akat mistxañänixa, ya está, mä suma salteñada. Ukatx seguramente las 12 utjarakpachäniw, mä suma jach'a manq'äwi, jayp'ux cena. Kusisiñänicha, ukhamaxa, Diosax bendispanaya. Ukhamasti radio isch'ukirinaka, nanakaxa, mä q'uchumpix, parece que ya está, tukt'ayxapxäwa, yuspagart'apxsnaw mayampis mayampisa, jumanakaxa ist'apxta, sapa sábado willkta qhantatinaka, aka programa Markaxa Mistunxam. Ukhamasti, Dios bendispan, aka alwatanxa, alaxpach suma awkisa, también bendicirakpan aka radioru, maquinanaka utji, akanx no sé, kuna sutin maquinanakachi, janinax sum entiende, ¿no? Microfononaka, no sé, cámaras, taqi uka aparatonaka, Diosax ukanakarus bendicirakpan durkiri, ¿no? Durkiri, akax ña kimsa marawa. No sé, qawqhampi Diosax churchistani. Nayarus qawqhampi mayt'isitani. Sitix Diosax todavía mayt'askistanixa, parlt'ataskapuniniw Diosan arupax jan qarjasis. Ukhamax oración mayt'apxaraksna, ist'irinaka, jumanakax urapxarakimaya. Ukhamaxa, purt'asinkiwa yaqha arumtawinakampi. A ver, a ver. Kullaka Agustina Vilma, jupax arumt'anistuwa Argentina markatpacha, Buenos Aires, Argentina. Ukawjatwa, jupax arumt'anistuxa, jupax siwa: Dios bendiga a la radio Tercer Éxodo y a todos los trabajadores y a todos los hermanos que están en esta mañana. Mi deseo es que el Señor les bendiga. Les saludo desde Argentina. Sasawa kullaka Agustina Vilma, jupax qillqt'aniwayixa. Kullaka Agustina, waliki. Dios bendispan jumaru. Ukhamaraki apoyomaru. Jumax a veces apayantaw siempre ofrenditsa. Diosaw bendicitam, trabajomar, negociomaru. Ukhamaraki esposomaru, wawanakamaru. Isch'ukt'askakim kullaka Agustina. Dios bendispan. Ukhamaxa Argentina markans, ukhamaw isch'ukt'arakistuxa. Ukxaruxa, a ver, Benita Javier, jupaxa, también apayanarakistu mä jach'a arumta, São Paulo, Brasil, ukhatpacha. Kullaka Benita, waliki. Katuqt'apxtwa arumtamxa. Esposomarus Diosax bendicirakpan. Dios bendispan taqpacha Brasil markankiri. Boliviano jilanak kullakanak aymar parlt'asiri. Jumanakas arumt'atäpxtawa, ukhamax kullaka Benita, waliki, waliki, Dios bendispanistänwa, jupax siwa, Dios les bendiga. Lindos himnos que han cantado esta mañana. Que el Señor bendiga a la radio y a todos los hermanos. Sasaw sawayix, ¿no? Waliki, ukhamaxa, kullaka Benita, amt'asinipxarakistaxa. Diosas bendispanay jumanakarux mayampis, mayampis. Ukxarux también katuqt'araktanwa, kamsisa wirakanxa. Juan Francisco Huarcapuma. Bueno, ukax mä juk'it ch'amakirakiwa liyt'añaxa. Juan Francisco Huarcapuma. Jupax siwa, shalom hermanos, sasaw apayanixa. Taqi q'ust'irinakaru, ukhamarakiwa Radio Tercer Éxodo. Jupan, ukan irnaqt'irinakarus apxart'ayaniw mä jach'a arumta. Jilata Juan Francisco Huarcapuma, kawkhanxay jumax ist'apchist, Dios bendispan. Arumt'atätaw aka alwatanxa, waliki, qillqt'anipxistaxa. Ukxaruxa Marta Mamani Janq'u, jupaw también qillqt'anistuxa. Kullaka Marta, waliki, katuqt'apxta jumana arumt'äwima. Dios bendiga, sasaw kullakax sixa, ¿no? Taqiniru, Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki khitinakati akankapxta, hermanos. Dios bendispan, ukhamaxa, mä q'uchitumpiw tukt'ayxañäni. A ver, uka q'uchitux siwa, pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Diosax siempre taqi lugarankiw aka alwatans aka lugarankarakpanay Dios Awkisax, chuymanakasankpan, taqi radio isch'ukirinaka. Ukhamaxa, aka q'uchumpiwa tukt'ayxañänixa, jumanakampi jichhüru compart'atasata Radio Tercer Éxodo ukana mä aniversariompi amt'askipana. Ukhamaraki aka programa markaxa mistunxam, ukasa aka ña kimsa marar sarantaraktan, ukhamakipanwa aka mä fiesta jichhürux utji jiwasanakana. Dios bendispan ukhamaxa, taqi radio isch'ukirinaka, jan armasipxamti, jutiri sábado, jumanakax alwata, jumanakax ist'apxam Diosan arunakapa. Qawqhakamaxay Diosax permitchistani, siemprepuniw parlt'atasipkäta aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Queridos amigos, hermanos, todos los que nos han sintonizado en esta mañana, les digo, Dios les bendiga a todos. Nosotros estamos de fiesta porque Radio Tercer Éxodo está de aniversario, 3 añitos. Aunque no es muy grande, pero con la ayuda del Señor estamos llegando a todos los lugares de la planeta Tierra, siempre predicando el glorioso evangelio, proclamando este mensaje traído por un profeta, nuestro hermano William Marion Branham. A través de español, muchos pastores predican, hay muchos programas. También saludamos al programa Señor, oye mi canto. Esta noche también ellos van a tener fiesta, así que Dios le bendiga al conductor, nuestro hermano David. Dios les bendiga a todos los trabajadores una vez más. Así que con esta alabanza vamos a terminar, vamos a concluir este programa. Salid, pueblo mío, markaxa mistunxapxam. Así que jutir programkam jilanaka kullakanaka, aka q'uchumpiw despid'asxañän ukhamaxa. Pasa por aquí. Con palmas sería. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Sí, Señor. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Espíritu Santo, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. Oh, Señor, ven a mí, a mí. ¡Gloria a Dios! ¡Felicidades a todos los que trabajan en la radio! Dios los bendiga, hermanos. Dios los bendiga. Dios los bendiga, Dios los bendiga a los músicos. Gloria al Señor. Gracias. Dios nos bendiga. Amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.